Vawleicung khuaza ramkip ummi dawtmi nulepa u le nau hna, CCN min in kut kan i tlaih hna. Bawi Khrih min nan dam cio hna lai ti zumhnak kan ngei. Atu zong CCN nih thawng kan rak thanh ṭhan cang lai. Tuni thawng a phuangtu ding hna cu keimah Dawt Hlei Ṭial le Ni Thluai Ling kan si. Milawa khua ah biakinn thar an lut. Amarillo Chin Christian Church nih aa hmaithlakmi mission rianhmun Palawa khua ah Mission Center inn pakhat le a pawng Varal khua Milawa khua ah biakinn pakhat an sakmi hna chungah Milawa Baptist Khrihfabu biakinn thar cu January nili kum 2024 ah Pathian sin pekchanhnak le onnak puai an tuah. Rev. S. Thawng Hmung le Rev. J. Biak Peng nih thlacamnak an va tuahpiak hna. Milawa khua ah Palawa he Kaladan tivapi nih a den hna. Vachung le Varal an si i cozah nih hmunthar kaupi samh in Palawa khuachung ah fonh an timhmi hna khua an si. Inn 50 fai an si i minung 200 fai khua an sa. Khrihfa hi a cikpak tete in an um pah. ACCC nih mission rian in Reverend Kima Tin Uk a chiah. Pathian nih thla a chuah i kum li chungah zumtu minung 83 an phan. Kum 2014 kum khat chung lawngah zumtu thar 42 an i chep. Biakinn hi kum 2015 chungah biakinn thar bik a si lai tiah ka ruah. Mah biakinn saknak ah hin USD thonghra a dih. Satan nih tangka tlamtlin lonak hmang in sak khawh lonak a kan tukforh len. Budget a um lo caah sak lo ding tiang hnahnawhnak a chuak. Pathian sin thlacamnak le zumhngamhnak bak in zumtu a mi fa hna nih kan si khawh tawk in kan thawhchommi a si i thlathum chungah aa lim. Biakinn luh ni thengte zongah boṭah biaknak in Khrihfa chungkhar a lutmi dawngkhat an um. Hi mission rian hi Bawipa Pathian nih thlua a chuah hrimhrim. Kan chamhbaunak paoh ah Pathian nih ready in a rah a kan chamhpiak tiah ACCC EMN Director sinah kan theih. Health Concerns Volunteers Group nih Tinam khua ah men loin si an thlop hna. Health Concern Volunteers Group Hakha nih Hakha peng Tinam khuami minung 318 sinah men lo zohnak le sithlopnak an tuah. Sibawi pakua le saya sayamah 11 e tiah a kal khomi minung 24 an si. HCVG hi Hakha zato mizaw miharsa hna sinah a herh ning in bawmhnak a ngeih hna lengah khuatelei zong ah men loin sithlopnak a ngeih hna. Tutan Tinam khua hi a vei sarihnak khuate an kalnak a si. Tinam khuami hna zong an i lawm ngaingai. Tutan men lo sithlopnak ah a bawmtu hna cu Michigan Chin Baptist Church Nubu 20,000, Pu Chan Hram 10,000, Pu Thawng Kian 10,000, Dr. Temon Han 50,000, Chin cozah chungin 30,000, Hakha sizung nih sitlang singli men hna hi an si. Kum 72 a si cangmi Ali cu damnak tlamtling a hmu cang tiah Bob Connell nih a chim. 1984 kum ah Ali hi Parkinson zawtnak in a zawt hnu ah boxing in ai din. A hnu bik mipi sin a langh hi a chuahkehnak Louisville The Muhammad Ali Humanitarian Award Ceremony September thla ah a si. A thlopbulnak sizung min belte an phuang lo. Russia cozah sex disorder nih motorka an mawng lai lo. Nu le nu, pa le pa i duh a hmangmi, nu a sinain pa ah aa thlengmi, pa a sinain nu ah aa thlengmi tibantuk pawl Russia ram hrimhrim ah motor mawngh khawh lo ding in an cozah nih khenkhamnak an tuah. A bik in thinlung lei zawtnak a ngeimi hrimhrim nih motorka mawnghnak nawl pek ding an si lo. A thinlung a hmaan lomi hna motorka mawngh ruangah ramchung khawndennak accident a tam tiah Russia cozah nih a langhter. Russia cozah nih thinlung a hmaan lomi nih motorka an mawng kho lo ding an mawng kho lai lo tiah thawngzamhnak a tuahmi cu vawleicung ah nuhrin covo aupitu hna nih an mawhchiat colh. Ke covo a buar taktak tiah an ti. BBC News. EBO Operation Director Myanmar Pu Victor Biaklian khuami sin biaruahnak tuahmi Chin cozah nih a mawhchiat. EBO Operation Director Myanmar a simi Pu Victor Biaklian nih January niruk Hakha khuami sin ah nihin kan ram ramdaihnak kong fianternak a tuahmi cu Chin cozah nih cozah nawlpeknak um loin a tuah tiin an mawhchiat. Hi kong he pehtlai in Hakha Khayaing Aochoyi hmu zung ah cozah lei ṭuanvo ngeitu Khayaing Aochoyi hmu, Myone Lawaka hmu le a dang hna nih Hakha Post, HBA le HBC in Rev. Paul Tum Ceu, Rev. Dr. Hla Aung le Rev. Dr. S. Lian Hup Ling hna an auh hna i bia an hal hna. Pu Victor hi ramdang mi sinak a ngei cangmi a si. Nawl la loin khuami sinah tonbiaruahnak a tuahmi hi upadi he aa kalh tiah cozah lei ṭuanvo ngeitu nih a kan ti tiah Hakha Post nih editor Za Biak Thawng nih a chim. Hihi Hakha Post nih tuahmi a si tiin an theih caah kanmah media nih kan tuahmi a si lo. Amah Pu Victor Biak Lian nih rian rak kan bawm u a ti caah kan bawmhmi a si tiin a leh hna tiah Za Biak Thawng nih a chim chep. Nihin kan cozah nih remdaihnak a tuahmi rian ah cozah theih in EBO nih rian a kan bawmhmi a si. Remdaihnak kong hi kanmah Laitlang lawng ah si loin ramkulh dang zong ah atu bantuk in kan tuahmi a si tiah Pu Victor Biak Lian nih a chim. Hi kong hi January ni riat ah Chief Minister Pu Hung Ngai nih mah bantuk nawlpeknak loin tuahmi cu a chimtu, a ngaitu le a tuahtu zong taza cuai dih an si tiah a chim tiah a chimmi meeting a kaimi khua upa pakhat nih Hakha Post ah a chim. Churchan Hakha Post. Hi vial hi kan thawngpang hna cu an si. CCN ruahnak thazaang a petu pumpak nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi hnu zong ah ruahnak thazaang peknak in siseh, thlacam bawmhnak in siseh rak kan bawm hram rih ko tiah hika zawn hmun in kan in sawm hna. Hmailei zong ah kan i tong ṭhan te hna lai.